Iti news analysis mga kabombo, nakakaskas ang tinapasamak nga panakatay ti maysa nga ama. Ti lalaki nga nagpost iti social media, gapo iti panakaitantan ti tawag na iti 911, idagpaarayat kuma tanaatake ti ama na. May basar ti post ti lalaki nga ni Basti Askri, na kurang 10 minutes nga timawag tapno nagpaarayat. Ngam daksang-gasa tay di masungbatan ket nagpaguray palaeng, kat napaguray palaeng, idinto nga dadag iti mangmangeg na nga kikinatawa, kada agiin ni istorya iti baet ti emergency. No emergency ko natayo, napatag ti kada segundo. Kat numan adadag iti alegasyon iti panaguray, kan kinakurang ti equipment responder, kasapula na maadal analaing no anya nga parte ti pagkurangan ti sistema. Dahito nga pasama kas public administration issue, napatag ti kinaalibtak, saan nga umdasla ang ti hotline, tanapatpatag nga the personnel, functional nga communication system, equipped nga ambulansya, kinapaspas nga koordinasyon kadagiti responder. Sapay kuma, tagserbi dayto nga wake-up call iti gobyerno. Tati 911 ket saan laang nga gagangay nga serbisyo. May sa dayto nga lifeline ti publiko, wenno pagpaarayatan no tiyempo ti awagan tayo nga between life and death. Masigurado nga rod kuma nga no adda tumawag ang kasapulan ti tulong ket adda napaspas ken mapangnamnamaan na sistema ken nakasagana nga agresponde. Dahil news analysis para iti Bombo News and Views, dahil ni Bombo Mylene Cabanilla. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!